Om Swastiastu. Titiang Ni Ketut Ari Kesuma Dewi, S.S., M.A., akademisi saking Undiknas taler pemerhati sosial miwah kelompok disabilitas. Punapi gatra semeton sami, dumugi setata kenak rahayu nggih. Titiang jagi ngobiahang majeng ring semeton sami indik gatra wimbakara utawi lomba sane becik tur mabuat pisan. Wimbakara napi nika? Wikitun partisipasi publik indik pemilu berkualitas bagi ragam disabilitas. Wimbakara puniki pacang kalaksanayang saking tanggal 19 September ngantos 12 Oktober 2023. Ngiring sarengin sira uning prasida ngamolihang jayanti, uningayang taler majeng ring para semeton miwah sawitra sane lianan. Gatra sajangkepnyane dados cingakan ring bit.ly wikitun pemilu 2. Matur suksma. Om Santi, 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 Om.